Paul Verlaine, Monsieur Prud'homme. Il est grave, il est mère et père de famille. Son faux col engloutit son oreille, ses yeux dans un rêve sans fin flottent insoucieux, et le printemps en fleurs sur ses pantoufles brille. Que lui fait l'astre d'or? Que lui fait la charmille où l'oiseau chante à l'ombre? Et que lui font les cieux et les prés verts et les gazons silencieux? Monsieur Prud'homme songe à marier sa fille avec Monsieur Machin, un jeune homme cossu. Il est juste milieu, botaniste et pansu. Quant au faiseur de verre, c'est vaurien, c'est maroufle, c'est fainéant barbu, mal peigné. Il les a plus en horreur que son éternel coryza. Et le printemps en fleurs brille sur ses pantoufles.